Fermulianos, seguimos adelante, se prorroga la promoción del carro Packout de Milwaukee con esta configuración, ya sabéis, carro entero de 3 piezas, comprando esta se regala esta, por lo tanto con este conjunto tendríamos esta de regalo. Precio 380,50, 380,90 masiva. ¿Qué va a llevar de regalo? ¿Qué va a seguir llevando de regalo? Este taladro. Tenemos un taladro M12, veis aquí, es el M12 BPD con 2 baterías de 2 amperios y cargador para baterías M12. Broca hasta 10, tenemos percutor, por lo tanto es un taladro atornillador percutor con 30 newtons de par de apriete. Segunda opción, porque os vamos a dar opción a que podáis elegir como regalo este taladro o que podáis elegir como regalo esta segunda opción, un atornillador de impacto. Si ya tenéis taladro, os podemos regalar este atornillador de impacto que es el M18 BLI DRC. Como podéis ver aquí, 51 newtons de par de apriete. Además es un taladro muy compacto porque, como veis, tiene menos de 11 centímetros desde la parte posterior hasta la parte del portapuntas. Y estamos hablando, perdón, he dicho 51 milímetros, no 51 newtons, 51 milímetros, tenemos aquí 124 newtons de par de apriete, que ahí se me ha ido la cifra. ¿Esto con qué va a venir? Pues con otro kit de baterías, de 2 baterías de M12, 2 amperios y cargador. Y como no viene con caja, os mandaremos, para que podáis llevar todo, una bolsita de Milwaukee también, para que podáis meter aquí el taladro, las baterías del cargador y tenerlo todo junto. Porque en este caso no os lo enviaríamos con la caja, porque están agotadas esas máquinas en esta configuración, y entonces pues hemos tomado la decisión de mandároslo en una bolsita. Bueno, lo tenéis en nuestra web. El lunes tendréis las dos opciones para poder elegir. De momento está puesta solo esta, pero si queréis pedir durante este fin de semana el regalo del atornillador de impacto, pues nos ponéis en comentarios en el pedido que hagáis, prefiero atornillador de impacto, y os mandamos el atornillador de impacto en vez de esto. Así que prorrogamos la oferta de el carro con regalo de máquinas, y además la ampliamos con la segunda opción. Y bueno, tenemos aquí el carro. En el siguiente vídeo os voy a enseñar accesorios para el carro Packout, para poder poner, ya ir poniendo cositas al lado del carro, poder llevar niveles largos. Bueno, lo veis en el siguiente vídeo. Saludos a todos.